First Blood. Double kill. Double kill. Triple kill. Triple kill. First Blood. Double kill.
Triple kill. Que é que não fica melhor assim, ó? Peraí, fica melhor essa cor assim, azul, tipo assim, a tela fica assim. Assim. Triple kill. First Blood. Double kill.
First blood. Double kill. Triple kill. Quaternary kill. Double kill. First blood.